Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin Ramadan squishy tag. Kenapa aku bikin? Karena kenapa aku baru kali ini bikin? Soalnya hari ini lagi bulan Ramadan dan sekarang aku juga lagi puasa. So bagi semuanya maaf kalau aku ada salah dan selamat menjalankan ibadah puasa. Squishy tag ini aku kredit guys ke mana-mana. Pertanyaan pertama, squishy warna hijau. Buat itu aku pilih watermelon karena watermelon tuh kebanyakannya hijau walaupun ada warna hitamnya. Question yang kedua, squishy sebagai takjil. Buat itu aku pilih ini. Takjil itu katanya kayak makanan manis-manis gitu atau minuman yang manis-manis. Biasanya kan donat itu kan nggak rasa manis, tapi biasanya kan kayak ada mesis-mesisnya atau apa-apanya itu kan manis ya guys. Rata-rata manis ya. Question yang ketiga, squishy manis. Aku pilih ice cream apa sih itu nggak manis. Rata-rata kan ice cream manis kan. Question yang keempat, squishy yang diharapkan ada pada waktu sahur. Biasanya kan sahur itu kan ada nasi ya guys. Onigiri ini termasuk sama nasi karena saat ada sushi. Kan sushi itu kayak ada campuran nasinya gitu. Question yang kelima, squishy yang bisa dijadikan godaan saat puasa. Buat itu aku pilih ini soalnya ini tuh kayak menggoda banget deh, lihat. Tuh, itu gede banget tuh kayak topping-toppingnya itu tuh kayak bagus gitu dekorasinya. Question yang ke-6, squishy yang bakal dibawa waktu ngabuburit. Buat itu aku pilih ini soalnya ini nggak terlalu kecil dan nggak terlalu besar dan pas buat tangan aku. Ini tagnya. Question yang ke-7, squishy kue. Buat itu aku pilih panda rainbow cake, tapi pandanya udah nggak ada. Ini kue ya. Ini squishy kue juga ada teh. Question yang terakhir atau question yang ke-8, kalian harapan saat puasa. Semoga aja puasa itu tuh kayak lebih berkah dari tahun-tahun yang lalu, terus lebih bagus dan lebih gimana gitu, kayak lebih positifnya aja. So segitu aja video aku. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye.